Бүлүүгэ үйэлээх үгэһи оҕоҕо ыччакка диэн республикатааҕы научнай-методическай форум ыытылынна. Сиһилии Татьяна Потапова. Тэрээһин Кирилл Никифоров Лөкөчөөн Хабытта Бэргэн олоҥхоттон быһа тардан толоруутуттан саҕаланна. Салгыы Үөһээ Бүлүү улууһун олоҥхолоруттан тылынан-өһүнэн уратытынан бэлиэтэммит 1944 сыллаахха сурукка тиһиллибит Никита Александров Ынта Никиитэ Көр Буурай олоҥхото өрөспүүбүлүкэ бастыҥ олоҥхолорун истэригэр киирэн, саха боотурдара ситимҥэ уон үһүс туомунан тахсыбытын биир дойдулаахтарыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга сүрэхтээтилэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Олоҥхо ассоциациятын иһинэн үлэлиир олоҥхо уһуйааныгар дьарыктанар сэттэ киһи кыралыын-улаханныын Көр Буурай олоҥхону билиһиннэрэн быһа тардыыны толорбуттара көрөөччүлэр сэҥээриилэрин ылла. Ороһу нэһилиэгин олоҥхоһута бу төрдүн сыллаах хоһуруллубут Федор Николаевич Биэчэрэ олоҥхоһут Түмэн Дүрбүй диэн олоҥхотун бэчээккэ бэлэмнээбиттэрэ. Михаил Мойтохонов Хардааччы Бэргэн диэн Андрей Титович Титаров олоҥхотун бэлэмнээбитэ. Нууччалыы английскайдыы тылбаасынан ол, ол эмиэ үп-харчы көһүлүннэҕинэ бу кэлэр сылга кинигэ буолан тахсыаҕа. Үйэлээх үгэһи оҕоҕо, ыччакка диэн республикатааҕы форумҥа Бүлүү улуустарын үөрэхтэрин кыһаларын иитээччилэрэ, уһуйааччылара уонна үөрэнээччилэрэ олуктарынан арахсан, уопут атастаһан чинчийиилэринэн үллэһиннилэр. Нам орто оскуолатын үөрэнээччитэ Вова Угулятов олоҥхоннон 12 сааһыттан интириэһиргээн чинчийии үлэтигэр ылсыбыта. Быйылгы форумҥа Вова олоҥхоҕо уонна Алтай чөрчөгөр баар анал ааттар суолталарын быһаарарга холонно. Билигин хаҥа тугум теман алгыс харата диэн хатарар. Алгыс алгыстар алгысчыттар тустарынан хайыахтаахпын кэпсиэхтаахпын дальше. Тэрээһин түмүгэр үйэлээх үгэс күүстээх дьайымаллаах өрүттэрин көдьүүстээх ньымаларын торумнаһан, чопчулаһан, салгыы сайыннарарга ситимнээхтик үлэлиир туһунан резолюция ылылынна. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.